Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Goarni mingguta sadarion ima minggu paonopon dung Trinitatis namar lapatan hasi tolu sadaun ni debata dohot topik debata do partano batuata. Tapup kama parmingguata marendehita sian buku ende nomor 2 ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songono do hatani Tuhan Jehovah, idama, au, apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jalaluluaku nasida, songon pangalulu ini parmahan di punguan naganup ari, uju di tonga-tongani biru-biru na akan nama pari ibana, suang songoni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata para si rohana sumurung, maulia tema rohana mituho, ala di joho hamitu pakirimon di hanguluan saleling nilelingna. Sailehon mato dim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akana di banua gijangi. Pargogoi mahami manaluhon saluhut nanaeng mangabat hami tuha sonangan. Say pagada haporsyaon,
pakirimon dohot pamopoman ni rohanami, asamonang hami ro di ujungna, laho majalo tupali hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 140. Patik ni debata di mingguon, imasian patik na parjolo, sahatu patik paupaton. Patik parjolo, audo Jahoba debatam, nina debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu manang ahana di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di Torunitano, Ianggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni debata, ianggo soture dalanna, aihona uhum na dosogot akana marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamuma pabadiaon ari minggui, dinaono marima ulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro diisi ni hutani halak pe, na mangebati hutam, ai dinaono marido ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 210 ayat sada dohot ayat 2.
tatopoti ma dosa ta diado pani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahat atau dohami tubuh jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalanmu. Macai godang do pangalosyan nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asini roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami. Dohot pangalosyan nami. Say ingot mahami hobar tu asini roham. Dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabegema baga-baga taringot tuha sesani dosa. Songono doha tani Jahoba. Unako mabiar ay au do siluluhon ho. Nungapola hujo goarmu au napunaho. Hasangapo ma di debata na digijang. Amen. Marendehita sian buku ende nomor 467 ayat sada dohot ayat 3. Epistel di Minggu Sadarion, ima nanyenet sian 2 Korin 12 ayat 2 sahatu ayat 10 tajahama marsikat soring. Di bagasan Kristus hutada sada jolma, nunga 14 tahun salpuna tarhisat halaki, ro dilapis patoluhoni banua gijangi. Manang na di bagasan dagingna ibana ujui, manang di balian ni dagingna dang huboto. Debatado ubotosa. Na tarhisat do ibana ro di pardeso, jala di begedo hata naso tarhatahon, naso jadi dohono ni jolma manusia. Jalanang pehu papuji-puji diriku, dang naso maroha audisi, ai sitong do hataki, alai huorom namai,
unang sumurung au dirajumi halak sianna di idana, dohot binegena di au. Tolu hali hupangido sian Tuhani, asa sumuruti sian au. Dibaheni sonang do huhilala di bagasan aka hagaleon, pangaleayon, hasosahan, pangaleleon, dohot hagogotan alani Kristus. Aiju pagale au, disido au margogo. Pinamasa donian akatadani apostel di tonga-tonga muna marhite-hite nasa habengeton. Akupni akatada halongangan dohot ulaon hagogoon. Ima sahatna martuado akana tumangihon hatani debata jalana upeopsa. Amen. Marendehita sian buku ende nomor 444 ayat 1 dohot ayat 2. Tidakon maha porseotai, songona hina tidakon ni dongata saha porseon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona suatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, adorang soha bubuan, ido tuhata na tuhaon na bernit di panggungan ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tubanwatoru dundi tanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudu tu siamun ni debata Jahoba, amanaik pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau pani halak Kristen akan na badia, dohot diasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabegema kor punguan lansia diuduti dohot amat.
Titing na masa dihuriata di Minggon 7 Juli 2024 na parjolo ruas nataba tajalo do gabe ruas dihuriata ima keluarga amang hebet pangundian aruan inangi sari unita buru nadeak nasida majalo pas-pasu perbagaso dihuriata na di hari Sabtu 25 Mei 2024 dengan nasida di Jalan Pembangunan RT 02 RW 06 Kecamatan Ciratas Manangwi Onom. Napa duao par guru malua tahun ajaran 2023-2024. Sadarion Minggu 7 Juli 2024 per minggu pukul 10 WIB patpaun mihuriedo maka tidakon hapersiawan per guru malua tahun ajaran 2023-2024 torok nasida 42 halak 24 bawah sablalu boru. Napa tunuhon Pertangyangan week hari Selasa 10 Juli 2024 pada tahun Nihuria do pertangyangan wisara saat Rodi week 12 di gereja do live streaming masuk pukul 10 siang week nama jabui ima ruas ni week tolu na papaton Dewan Koinonia parheheon remaja dohot na posobulu hari Sabtu 12 September 2024 ima puncak parheheon RN HKBP Jalan di Patu Panasida do acara pembukaan parheon di hari Minggu
14 Juli 2024 laos mandokata dohot patibegon ede puji-puji do nasida ditolu hali per minggu na palimahon Dewan Diakonia seksi sosial tabuan mani tangyang ta karuas nihuria na di bagasan persahiton songonang tersurat di titik ta seksi kesehatan membuka hari Minggu 14 Juli 2024 di Patupa seksi kesehatan do pemeriksaan kesehatan tua karuas nihuria maringanan di klinik Bethesda dimulai pukul 10 WIB saat tunasidu napa onopon panitia tahun okumene inklusif pesta kotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun 2024 di pasar matua kasih seksi panitia lau patipahon rapot akagowar nang pasatur donasi spontanitas panitia tahun okumene inklusif pesta kotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun 2024 dot partisipasi persembahan kasih boy meta jaha di titik ta napa pituhon tupak tuha perluan operasional lihuria hari Minggu 14 Juli 2024 patupaun lihuria do papung tupak bahin tuha perluan operasional lihuria siganu bulan di bagasan amplop tapasa masih lal stirwata songon perbuini ha persyauta napa waluon boa-boa pembartu program kerja Nihuria tahun 2024 markite titingon pinangido tu sude ruas Nihuria asa tapasabe pilihan tahun Nihuria manang tu situa wiktabe akagor nang pasatu pilihan tahun 2024 periode Januari itu Juli 2024 boima tajaha di warta jemaat do di mading ngadong di gereja napasiaun ruas nambeding nunga maru jungolu ruas Nihuria ta ima amang situa Albert Sirait manang opu Gabriel Doli umur 70 tahun tadingan ni inang pernama boru na 70 nahinan ingan nasira di lapangan tebak RT 05 RW 06 nomor 23 manang wik pitu moding na di hari Selasa 2 Juli 2024 tu dia hari Kamis 4 Juli 2024 di TPU Pondok Ranggon acara marningo ruas Nihuria na moding jongjong mahita saluhutna ujung perdalan ningulu di dua tahun laos paingoton hita do sude nang hita pe disadatiki tong do songon nasida ikomoding alani i totong mahita marpakirimun na mangulu saleleng di Portibion jala saya hobas mamanang sa dihari pe hita lao menadikot tanoon taingok mahatan itu hata di pangungkap seplobat ayat 10 tolube mertua maakana mati di bagasan Tuhani olak nion tutu di doktor di masuk manasida sian paru kilo nasida ay namangigut matu nasida niulani nasidai tabuan masude keluarga nang si solhot na tininggalhon ni dongata nang jumulu modingon asang giat matu hatta na mangapuri nasida alani i martangyang mahita di bagasan rohata be
rumah hita. Songoni matiting di minggu ta sadarion, akatiting na mangihut boy matajahan na adong di warta jemaat. Tuwata mana masuk-masuk hita. Tabegema Kor Pelajar Sidi. Marende mahita siang bukuende nomor 205 ayat sada dot hudutna hudut pasat pelian sada a dohot sada b.
Dame ni debata na sumuruk siya sa luhu na roha. Ima mangaramoti, ate-ate doho pikiramuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon, hata ni Tuhata, turpuk jamita sipa husor-husoron ni rohata, di mingguta sadarion, minggu paunopo duk trinitatis, imana tersurat di buku Pesalmen, bidu 40 mamuka maisian ayat sada, sahatu ayat 15. Pesalmen 40 ayat sada, sahatu ayat 15, tapai hutihu ma di bagasar rohat tabi. Ede sian aka anak ngisi korah, tibullo Jahoba, jala pujio situtu, di bagasan hutani de batata, di atas dolok habadiaon nai. Denggado martaga habing, silas niroha niliak portibiodo dolok sioni, suhina tukan utara, hutani raja natibuli, tau partanobato ado debata, tartada diaka bagas nasida, aidama marluhu doa karaja madapoton, hape dung dida nasida, pitor tarhato tonggo, mabukbedo nasida maporus, akahitiro nasida disi, mangai songo boru-boru nalao mangitubu, diro puhiho akaparau tarsis, marhite-hite alogo siak kabicaran, sumado tu barita na hubege hamido, huida hamidi bagasakuta ni Jahoba Sebaot, di bagasan hutani debatatai, sai pahoton ni debatadoi, rodi saliling nililinga, ditibang rohanami doali debata, asini roham di parsitongan ni joromi, sumatu goarmu do baritam ale debata, rodi ujung itanon, gok hati gorado siamumi, marlas ni roha madoluksion, marolopolo maakaboru juda, alani panguhummu, haliangi hamu masioni, jala liati hamu, bilangi hamuma akka partano batuan nai, takasi hamuma parik nai, sigati hamuma kabagas nai, asa tarpajojor hamu, tupino parmuna sugut, paboa debata, odo debatata, rodi salilengi-lelenga, ibana manoguhita, rodi hamatean, ido sahatna, hamuna kadonga saha porseaon, hita huriani Tuhata narak marpungu di mingguta sadarion, parjolo sahali turpuk taon, oma ede puji-pujian, niaka anak ngisi korah, manang jojo di goari bani korah. Si Korah ima pajaga pitu, udung-udung, manak parlape-lapean ni bangsa Israel. Jadi najolo akamanginang, ditiki pardalanan ni bangsa Israel, sian parhatobana Misir, sahatu tano kanan, setiap maradi nasida, setiap istirahat nasida, saya di pajong-jong nasida do dunguduk perlape-lapean, inganan nasida mangalap gugu. Si Korama pajaga pitu udung-udung manang parlape-lapean ni bagas nasidai. Jala akka anak ni si Kora ima kapar musik, akka parede,
di bagas joro ni debata na di Jerusalem. Aka anak ni si Koraima na marede di turpuk taon pabuahon makatidakon botul-botul tuk partano bato ado debatai di bangsona Israel. Partano batoan benteng na marlapatan, tempat perlindungan, tempat pertahanan, gunung batu, sio-sio ni bangsa Israel. Buasa dido akanak ni si Koraon, partano batoa debata. Molo dido nasida marhitedena, partano batoa do debata. Dang na asal haluar boti padohani, sian pamangan nasida. Alay na uktakas do di payhutihud nasida, akan masa perdalanan ninggolo ni bangsa Israel, sian najulu sahatunwang dalam dua hal na naik katidak kononna. Dia may parjolo sahali, balganiasi dohot tolongi rohani debata tu bangsa Israel. Nagudangan holongi rohani debata tu bangsa Israel. Tadi do holongi debata di bangsa Israel, sian akka bangsa nasing. Aha holongi rohani debata tu bangsa Israel. Perjolo sahali dipilih debata bangsa Israel gabi bangsona, gabi anaknya. Dung dipilih debata Israel gabi bangsona, gabi anaknya. Naguda nga bangsa nasing. Namar sogoni roha tu bangsa Israelon. Goda nga masalah, goda nga tantangan, goda nga kasi pikiran na borat, narosya na bangsa nasing, lao manguhum, lao menghancurkan bangsa Israelon. Alayala niya si doho tolongi rohani debata, manak songo dia pihak kasakap naroa niya ka bangsa nasing, torus do diramoti, torus do didongani debata bangsa Israel. Dang agia mahua bangsa Israel, dang marmara nasida, ala torus do di haul debata nasida, di sipad debata nasida di bagasak kabonga, di juluani debata nasida torus dia ka perdalanan nasida. Ala nima parjulu sahali, ubayad di hati dako nakanak ni sikora, botul-botul tuk partano batoa do debatai di bangsa Israel. Napaduahon tung diramoti debatado Jerusalem, inganan hutan abadiyai, siya nakasakap-sakap jahatnya ka bangsa nasing. Siya mulai najolo sahat tunwaing, godang gua ka bangsa di Portibion, naing merebut hutan abadiya Jerusalem. Alay sahat tu sonari, ido tong kebanggani hala Israel, ala di hutan Jerusalem. Jong-jong bagas joroni debata di doluk Sion. Gabe huta kebanggaan ni bangsa Israel lo. Jerusalem sian nahinan sahat tutik kini turpuk tahun. Terus diramoti debata Jerusalem. Dan ahgia mahua huta Jerusalem. Nak pegodang na marsogoni rohana mga rebut huta Jerusalem. Alay sahat tutik kini turpuhon. Terus diramoti, didongani, di padau Tuhani. Akamara sian nasida alani na dua umma gabe marede akka anak ni sikora maka tidakon betul-betul tung benteng partano batoan tempat perlindungan do Tuhani di bangsa Israel. Hamu kadongan molo didok akka anak ni sikora debatado partano batoan nanaing dohonon natuhita huriana di bagasa tikion. Debata matabain nagabi partano batoan benteng sio-sio ni ngoluta tu akatik kinanengro songo bangsa Israeli do hita gudang marsogo ni roha tu hita gudang aka masalah tantangan naik sedupat tadi ngoluta di hasianganon alai manak songo dia pe aka masalah tantangani olo mahitaon mabait Tuhani gabe partano batuata mabait Tuhani gabe benteng ngoluta mabait Tuhani gabe tempat perlindungata rade mahita mabait Tuhani di joluta unak kita di jolu alai di pudi mahita di pudi ni Tuhani mahita maroding-oding tabai ma Tuhani gabe benteng pertahanan gabe sio-sio ngoluta secara khusus kepada anak-anak kami pelajar sidi yang sebentar lagi akan naik sidi menyaksikan iman. Banyak masalah, banyak tantangan, banyak liku-liku perjalanan hidup yang sedang dan akan kita hadapi pada masa-masa yang akan datang.
Sebagai orang Kristen kita banyak menghadapi masalah tantangan. Dunia selalu membenci orang Kristen. Kita selalu disiksa, dihianat, dibunuh dan lain sebagainya. Yang menjadi pertanyaan, ketika semuanya itu terjadi, apa yang harus kita perbuat? Marilah kita contoh nyanyian Bani Korah yang mengatakan Tuhanlah yang menjadi benteng pertahanan tempat perlindungan hidup kita. Marilah kita menyampaikan kepada Tuhan segala masalah tantangan yang datang, yang menimpa hidup kita. Biarlah Tuhan yang menjadi pelindung, yang menjadi benteng dalam hidup kita. Kapan dan dimanapun kita berada, sekalipun banyak masalah tantangan, mari kita jadikan Tuhan itu menjadi benteng di dalam hidup kita hari ini sampai selama-lamanya. Tabay Tuhan yang kamanginang nagabi benteng niuta. Nagudangan masalah, nagudangan tantangan anak serupata. Songo kala Kriste kita, mana do hita di ngoluta di Portibion. Gudang na mersugo ni roha tu hita. Gudak kala mangalili hita songo kala Kristen alani haporsiota. Alay unak tapaksa ho dirita. Tabay Tuhan nagabi benteng partano batoan. Tempat perlindungan. Molo Tuhan itabain nagabe benteng partano batoan ningoluta. Peluau ni Tuhan ido hita. Songo bangso Israel nahinaholongan naniasya ni Tuhata. Terus na sida madaw. Terus na sida diramoti di dongani Tuhan ina sida. Molo masa pe habuangan. Molo masa pe marok Jerusalem. Holongi Tuhan idoi lau mangajar nahinaholongan. Dang nama bolokon, dang nama bunuh sakat mitu hata. Alai mata dani holong rohani itu hata. Tu bangso Israel dohot tu pangisi di Jerusalem. Naik songoni mahita. Tabai matuhani. Mananga hape nanang masa di ngoluta tu akatikin nanang ro. Jelek kota gamot tado arsa paru kilo nanang masa tu akatikin nanang ro. Tabai matuhani. Nagabi pertahanan benteng ningoluta. Amin martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banwagijang. Mauliate puji-pujian di sobahor rohanami Tuhan. Nunga dipakulingi hohami Tuhan. Marhite hatam nabadiyay. Nahina tidakon ni akka anak ni si Korah. Jalaido tuhakura jumihami. Nakata Tuhami di huriama pala di bagasat tikion. Marhite hatami Tuhan di paingotohami. Asaho matuha parodingodingan nami. Asaho matuha partano batoa benteng dingolunami. Unaku pangasahong diri nami. Daktarado kami Tuhan. Akka masalah tantangan na naik serupan nami tu akatikin anang ro. Molo tung masa pe akka masalah tantangani. Homa Tuhan. Nagami parodingodingon nami. Aso nang medabu kami. Unak tadu kami. Alanya akka masalah tantangan na di Portibion. Asirohat Tuhan. Suatu mahatami itu bagasar roadot pikiran nami. Asa marurak marparbui hatami. Asa hatami Tuhan nagabi gogo tuko sulu-sulu di hami. Lau manguduti ngul-ngul nami tu akatikin anang ro. Nak tu akatikin anang ro pe Tuhan. Tok tonggo pe sihol rohanami. Tok tong matu hasai pakulingi ngulu nami. Asa hatami nagabi hadda ngabatabat di ngulu nami. Asa onang manibil hamis ya dalam munasitongi. Ali Tuhan debata manami na marhabang sa di Banwagijang. Di minggu nami sadari waktu haku wa kami tu adopamu. Aka pardalanan ni ngolu nami do keluarga nami. Asirohat Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi. Pada wakarsak, pada wabatabat. Pada parsahito sa tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay ma Tuhan. Aka pasu-pasu silas ni roha di hami. Asa toktong lasrohanan mamujiho. Nangakaya na ko pahopu Tuhan na penalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang di dia bina sida maringanan na daw manang na jonok siya kami. Ramoti na sida saluhuna. Molo di bagasa parsikolana kaya na ko nami Tuhan asiroham. Ramoti na sida labor hado laumulak sa parsikolana. Buka rohado pikiran niya kaya na ko nami. Asa takas dia tu sinasida kaparsajaran na pinasahat ni guruna. Asa dong musayla banasida na mga luli makalujaho parbinotoani. Molo na mga luli karejo kaya nakon nami Tuhan asiroham. Say patongom matuhan akaparkarejoan na hobartu na sidabi. Asang giat dohok marulupulo marlas ni rohan ang nasida mamujiho. Molo na undapok karejo tabaya kasilas ni rohay. Asang giat marhitisian itu halam di tada nasida asidot tolong.
Atok sahatu tangan mereng doktor dinami dongani ramoti kami Tuhan miam maringana di tonga-tonganya kabagas nami. Bayana kabagas nami Tuhan bagas selas ni roha dihan. Lungobi mamujiho. Suak songoni ma Tuhan dinahutangi ho kami marhite tikting warta di tonga-tongani huriam. Martabata Tuhan akasilas ni roha nami. Tarlubi ma Tuhan di ruas ni huriam na martaba di bagasan mingguon. Keluarga Febert Pangodian Aruan dohotina nami Sari Junita Nadiak asiro hat Tuhan pasu-pasu keluargaon tabaya kasilas ni roha di nasida asang dia merhitisian itu halam di tada nasida asidot tolong suak songoni ma Tuhan di bagasat tikion di nanang makatidako kaporsion na akka anak doho boru ni huriam mangido hami Tuhan ajar-ajari dongani ramoti pasu-pasu nasida tua katiki nanang ro. Ajari nasida dang makatidako kaporsion na bahwa hodo Tuhan si hutonon na si pujon nasida tua katiki nanang ro. Pasu-pasu toktonga kapardalanan ni ngolu nasida. Juluani nasida dia kadalam musena naik si dalam nasida. Dia kaulau musena naik sudaw nasida doho dia kapikiran naik si pikiran nasida. Unang loas nasida Tuhan mangalak kasomar donga dohoto. Dongani nasida Tuhan pahot ha porsiaun nasida sadarion nak tua katiki nanang ro suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion huwa kami tua dopamu akar ragam mi kegiatan pakobasion na naik patu paun ni huriam di bagasan nasa mingguon partangyangan wik partangyangan punguan lansia partangyangan remaja naposo nama dulu nomor sahid rapat panitia tahun okumene di tonga-tonga ni huriam asiro hat Tuhan sai patulus saluhuna pada wakau laun ni sibolis molo tungadong nanang mangdugai ulaun nami asanggia sonak sohari ribu kami Tuhan marlas ngiro hatok tong mamujiho suak songoni ma Tuhan huwa kami tuadopamu akadongan nami ruas ni huriam na di bagasa parsahiton inang tepe inang tapu bolon boru nainggolan weksada natongon waengot nami di rumah sakit pasar rebo dia manami amang de manulang wek dua natongon nami di rumah sakit Ridwan dia manami amang iye gultom wek dua natongon waek temuli hadi tonga-tonga ni bagasna di nanami inang napitu pulu Kenny Juliati wek dua natongon nami di rumah sakit Hermina Bekasi nang dinanami naksimanulang boru pasaribu wek dua natongon di bagasan ot name di rumah sakit Fatmawati jala hobartu rencana ni dokter tuari marsogo Tuhan naeng madohoti operasi inanami suak songoni dia manami amang manalu we onom natongon ot name di rumah sakit Harapan Bunda nang dinanami nak pasaribu boru nainggolan we walu natongon waengot nami di rumah sakit Pasar Rebo asiro hatu hadis sudia kadongan nami namar sahiti nungatung loja nasida Tuhan na mangaluli hamalumoni nungatu kacitan nasida Tuhan alani akapar sahiton nasida alani Tuhan mangalopitanga kami tu adopa munabadiai asiro hatu Tuhan surduk kotanga munabadian agok pasu-pasu majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti masih holo pehami tu hal liano mugajang nyumur liano muhamalumon asanggia tu akatiki nanengro boy hami toktong marlas ngiro hamamuji pasanga guar munabadiai suak songoni matu hadi minggu nami sadarion huingot tamya kadongan nami ruas ni huriam namar ningot ulang tahun nasida ulang tahun hatu tubuh dohok pernikahan asiro hat Tuhan lab tabaya kagajang nyumur tabaya kapasu-pasu silas ngiro hadi nasida pasu-pasu nangaka keluarga nasida asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asidot tolong tarlubi Tuhan di minggu nami sadarion huwa kami tu adopamu keluarga ruas ni huriam na di bagasan arsak parukilon di naung jumolo ni alakmu amanahina holongan nasida siat tonga-tonga ni bagas nasida ima amanami na posom situa asirait naung jumolo manadi kokami asima rohab tu hadis sudah keluarga sisolho natinadik kon manami suruh todim nabadi man orang roh ado pikiran nasida asaunak saitu matangi sunang mangadung nang medele nasida
Alang dia makirim na sida Tuhan, dia kasilas ni roha muse, na naik patongono mo tutonga-tonga ni keluarga nasi. Sahat tutangamu matuhad dan doto dinami. Dongani ramo ki pasu-pasu hami saluhuna. Jalo matuhani lihilik pangiduan namion, marhite-hite guarnya namu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di namarede hita bukwede 425, laos tapasaha mapelean na paduahon.
hamu amanami nanami nuaik saha mahita tu acara makatidako kaporsiaon di namarede hita bukuede 140 ayat sada laos jongjong ma akayana konami naneng makatidako kaporsiaon na rap doho na toras nasida di hudulan nasida bi marede mahita. Hite-hite goarni debata ama anak dohoto di parbadia. Amen. Hamu alena toras nidak danahon. Dida hamudo yana komuna haholongan ni rohamuna jong dison. Tama jumolo madok mauliate hamu tu debata sadarion. Ala ni sudia sini rohana na selaun. Ai di pangolu do nasida rasira sanuaeng. Jalasanga di boto nasida hata ni debata. Doho dadat tuhanguluan alai tamaro ingotomuna sadarion akka pabahena muna tuakka yana komunaon aidang dileo debata kada dana hot tuhamu asadong donga muna manglau sabing alai asa ditogu jala diajari hamudo nasida mangihutto kata ni debata ido baina di leon ditanya ko kamudo ganupari anak komunaon na selaon asa unang mago na sida molo dihilala hamun ay kurang ni pabahena muna taringo tua kaya anak komunaon tamau duka mutu debata manopoti salamuna martangiang mahita alea manami amanina sana targoarama di Banua Gijang dohot di tanon sai tangiho matangiang namion jakko makada dana hongga di anak komu asi maroham leo mator di parbadia itu rohana sida asa gabe sisiamu nasida rodi saliling nililinga molo tung nahurak pabahenan nami na sailaut tu nasida saise samai sayunang matargasip nasida jalaunang loas mago manangise nasida binain di pangalaho nami asi maroham sahat tu tangamu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul makanatoras. Hamua kada dana na hinaholongan ni debata. Na jongjong ko hamun waeng di jolo ni debata nama merek torus tu bagasar rohamuna. Doho di jolo ni huriaon. Nunga di boto hamu lomo doho sogo ni roha ni debata. Daktar baik kamu be marsidalia sogo diari paruhumani. Moloingo rohamuna. Diakari ni ngolumuna na uksalpui. Tama madok mauliate hamu tu debata. Ala ni sudeasi ni rohana. Jala molo di ngotamu akapabahena muna na soture. Imaneang doho langgus ni rohamuna tu natorasmuna. Rodi saluhu dosamuna. Tama marsa bihamu sadarion marningoti. Buat kamu maluhu na Tuhan Yesus. Asa disesai ala ni mudarna nausehu moko pardosa nama no poti dosana. Alai paubahamu marohamuna. Huhut pukahamu maparangen ay baru. Ola ni sadarion. Asa dalanamuna dalan nagogoti. Na marhapatea Tuhan luas si saliling-ililinga. Atong alusihamu mana husukutono Tuhamu. Di jolo ni debata, doho di jolo ni akadongan na pungudison.
di parhatu turo habbo hatani debata naginuru homuna sailaun holani do dalat tuhangoluani alusna olo do hosian nasaroham tumudal hosalu dosa jala olo do hotujulanon mangihuto katani debata rodi hasusudani bohalmu alusna olo do ho makangoluho kaporsiaw na sitongi nahina tidak ni huria Kristen Protestan songon na tersurat di padan Nairobi doh di padan Naibaru alusna atong marpada dohamun waing doh debata na badiai di jolo ni huriaon tunguna ngosehamu sai burjuma hamu marningo saluhuk nai asalam hot hapor siaw muna martangiang mahita alea manami jala debata nami suruh mato di parbadia turuhanami be mar hite Tuhan Yesus Kristus huleo kami marohanami bae nganamu ola niorro di sadiling-ilinga surat to jala sahapi matusi sude nau kulihami sai paujung maulau na pinu kami di bagasa rohanami ramoti mahami sasudena unak tuhamagoa sogo manangis siak kanion togu jalai ringiring mahami ganupari asa sahatami tuhangoluan nasora suda mar hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen atong hati dako kamu majolo hata hapor siautai rak mahamu madok au Cek. Hudul mahamu Roma 22 halak 7. Hatasi paingot DC Jennifer Febrielza Angelic Pangaribuan dina makatidakon haborsiona di HKBP Resort Cibubur onpe unang mambolok kamu hiras nirohamuna ay balgado ubanii parangehon mahatani di batana ginurhomi ay ido hangluammu say burju mahora sirasa mate dungi lehonoku matuhotu palhanguluan. Amin. Hata si paingot di si Jessica Febrisani Anastasia Pangaribuan dina makatidakon haporsiona di hari sadarion dungi ninna si Petrus dohot aka apostelima mangalusi ikon oloa doi badi debata asa di jolma pulau ni apostel bidulima ayat 20 sia sai burjuma horasi rasa mate dungi lehonok kumatuhotu pal hanguluan parangehom mahatani debatana ginurhomi ai ido hanguluammu. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata mata dohot sian anak nga Yesus Kristus do siat to di porbadia sai di dongani maham maralhon nasana jala sai pargogoi mahamu patu pahon nasana dinggan. Amin. Hata si paingot di si Destriana Manulang say burju mahora sirasa mate dungi lehonoku matuhotu palhanguluan tersurat di Panguka 2
ayat 10c. Parangihon mahatan eri batana gini rohomu aido hanguluamu saya burjuh mahor seresamate dungi lehnoku matuhotu palhanguluan. Amin. Hata si paingot di si Naraya Wilda Jevanya Pardidi dinama katidakon haporsiona di hari sadarion tinggak kok kamuma nasa nahinol sohon ni rohamuna tuibana ay disarihod dohamu. Sada Petrus 5 ayat 7. Saya burjumah rasi rasa mate dungi lehonok kumatuhotu palhanguluan parangihom mahatani di batan naginuromi ay ido hanguluammu. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan de bata mata. Dohot sian anak nga Yesus Kristus do siat to di perbadia. Sai di dongani maham maralohon nasana jad. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Anna Claudia Kristigi Tiur Maida Borutogatoro. Unang ito bihamu to di tarsurat di sada Tesalonik 5 ayat 10 sia. Parangihon mahatan di batana gini rohami aido hanguluammu saya burjuma hora sirasa mate dungila honoku matuhotu pal hanguluan. Amin. Hata si paingot di si Gita Lizinia Rapnauli Silalahi dinama katidakok kaporsiona ay jalo omuna do saluhut nasa na pinangido muna di tangyang muna anggo na porsia hamu. Matius bidu 20 sada ayat 22. Say burjuma horasi rasa mati dungile honok kumatuhotu palhanguluan parangihom mahatani di batan naginuromi ay ido hanguluamu. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan de bata mata. Dohot sian anak nga Yesus Kristus do siat to di perbadia. Sai di dongani maham maralohon nasana jad. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasana denggan. Amin. Hata si maingot di si Gracia Rafalina Silaban. Mandok molnya te mahamu di Jahuba. Ay nabasa do ibana. Ay rodi sa liling-liling na do asin rohanay. Pesalmen 106 ayat sada. Parangihon mahatan di batana gini rohomi. Ay ido hanguluamu saya burjuma hura sira samate. Dungi lehonoku matuhotu pal hanguluan. Amin. Hata si paingot di si Theodora Jevanya Putri Hutasoit ay malua do ganup na madjo gowarni Tuhani. Rom 10 ayat 10 tolu. Say burjuma horasi rasa mate dungi lehonok kumatuhotu pal hanguluan parangihom mahatani di batana giniromi ay ido hanguluanmu. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan de bata mata. Dohot sian anak nga Yesus Kristus do siat to di perbadia. Sai di dongani maham maralohon nasana jad. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Clarissa Jocelyn Silalahi. Ay di jolo ni saluhut na masih haholongan si tutu mahamu. Ay di hukubi haholongan ni rohaido godang dosa. Parangihon mahatan di batana gini ruhami ay ido hanguluamu saya burjuma hora sirasa mate dungil honoku matuhotu pal hanguluan. Amin. Hata si paingot di si Selin Manastas odo las ni rohakku naubolon molo hubege di parangihon aka anakokku hasitongani. Tolu Johannes sada ayat 4. Saya burjuma horasi rasa mate dungile honok kumatuhotu pal hanguluan parangihom mahatani di batana gini rohomi ay ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan de bata mata. Dohot sian anak nga Yesus Kristus do siat to di perbadia. Sai di dongani maham maralohon nasana jad. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Della Afriani buru si dabutan. Tingga ko kamuma nasa nahinol sohon ni rohamu na tuibana ay disarihod dohamu. Parangihon mahatani di batana gini rohomi ay do hanguluamu. Saya burjuma hora sirasa mate dungile honoku matuhotu pal hanguluan. Amin. Hata si paingot di si Aurel Intan Aprilia Manulang
Sai jumolo malului hamu harajau ni debata dohot hati goranna dungi tambahonon na dosude akka odeng tuhamuna. Matius 6 ayat 33. Sai berjumah hora si rasa mate dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluan parangihom mahatani debata nagini romi ai ido hanguluammu. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata mata. Dohot sian anak nga Yesus Kristus do siat to di porbadia. Sai di dongani maham maralhon nasanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasana dinggan. Amen. Hata si Paingo disi Joyce Emma Naftali Siburian. Unang maca di hamu martangiang. Tarsurat di sada Tesalonik 5 ayat 10 itu. Parangihon mahatane debata nagini rohomi aido hanguluamu saya burju mahora rasa mate dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Amin. Hata si paingot di si Verlita Stefani Haryanja. Haringgason patuduhon haburjomi di debata songon pangulan na sotarila na padalaton hata hasit tongani tigor-tigor. 2 Timotius 2 ayat 15. Sai burjumah hora si rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hangoluan parangihom mahatani debata nagini romi ai ido hangoluammu. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata mata. Dohot sian anak nga Yesus Kristus do siat to di perbadia. Sai di dongani maham maralohon nasanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasana ringgan. Amin. Hata si Paingot di si Arianti El Sadai si Hombing. Marhaposan tu Jehovah mahamu toktong. Ay Tuhan Jehovah dudulok batu rorisa liling na. Tarsurat di Yesaya 26 ayat 4. Parangihon mahatane di bata nagin rohomi aido hanguluamu. Saya burju mahora sirasa mate dungi lehonoko matuho tupal hanguluan. Amin. Hata si paingot di si Cesan Theodora Sihite pangido hamuma say nalihonon na do tuhamu. Matius 7 ayat 7a. Say berjumah orasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tuppal hangoluan parangihom mahata ni debatan nagini romi ay ido hangoluammu. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata mata. Dohot sian anak nga Yesus Kristus do siat to di porbadia. Sai di dongani maham maralohon nasanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasana denggan. Amin. Hata si Paingot di si Angeline Evarianti Hutahayang. Onpe dungo mahamu aidang di boto hamu haroro ni Tuhan muna. Tarsurat di Matius 24 ayat 42. Parangehon mahatan di debatan nagi nurhome do hanguluammu saya burju mahora sira samate dungi lehonokku matuho tupal hanguluani. Amin. Hata si paingot di si Elsa Mariani Veronica Parapat songon parohaon ni Kristus Yesus ma parohaon muna. Filipi 2 ayat 5. Saya burju mahora sira samate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan parangehon mahatan di debatan nagi nurhome ai ido hanguluammu. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata mata. Dohot sian anak nga Yesus Kristus do siat to di porbadia. Sai di dongani maham maralohon nasanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasana denggan. Amin. Hata si Paingot di si Glenn Mikael Itapea. Torang marohamuna dungo mahamu na mau taot do alomuna si bulisi. Songon babiat na maruang mga lului si boduton na. Tarsurat di sada Petrus 5 ayat 8. Parangehon mahatan ribata nagi ni rohomi ai ido hanguluammu saya burju mahora sirasa mate dungelehonoko matuho tupal hanguluan. Amin. Hata si paingot di si Eliada Siregar parhanalom majahuba pagomos jala patogu roham jala parhanalom jahuba. Psalmen 27 ayat 14.
Say burjuma horasi rasa mati dungile honok kumatuhotupal hanguluan parangehom mahatani di bata naginiromi ay ido hanguluammu. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan de bata mata. Dohot sia anak nga Yesus Kristus do sia to di perbadia. Sai di dongani mahamu maralohon nasana jat. Jala sai di pergogoi mahamu patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingo di si sondang bonatua si matupang. Jadi didok nasidam. Hapor siai ma Tuhan Yesus asa maluaho. Dohot isi ni bagasmi. Tersurat di ulau ni apostol saplonom ayat 31. Parangihon mahatani di batana ginurhomi ai do hanguluammu saya burju mahora serama samate dungile honoko matuho tupal hanguluan. Amin. Hata si paingot disidiki pratama manik dungo mahamu marsi hohot marhapor siaon tang mahamu jala margogo sadakorin bidu saplonom ayat 10. Saya berjumah hora si rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan parangihom mahatani di bata nagini romi ay ido hanguluammu. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan de bata mata. Dohot sia anak nga Yesus Kristus do sia to di perbadia. Sai di dongani maham maralohon nasana jat. Jala sa di pargogoi mahamu patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingo di si Marcelo Edward Juluro Limbong. Dungo mahamu marsi hohot marhapor siam tang mahamu jala margogo. Tersurat di sadakorin saplonom ayat 10. Parangehon mahatani di batana gini rohmi aidu hanguluammu saya burjumah hora sirasa mate dungile honoko matuho tupal hanguluan. Amin. Hata si paingot di si Joel Nicholas Pardusi say tangiho kamu maaw asa panganon muna natabui jala bosuran rohamuna di tabo-tabo. Jesaya 55 ayat 2b. Say berjumah hora sirasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan parangihom mahatani di batana gidiromi ay ido hanguluammu. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan de bata mata. Dohot sia anak nga Yesus Kristus do sia to di perbadia. Sai di dongani maham maralohon nasana jat. Jala sai di pargugoi mahamu patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingo di si Sion Michelsen sida butar. Sok monodo hatani Jahoba. Rado tima uhum jala ulahon hamu hati goran. Tersurat di Jesaya 56 ayat 1a. Parangehon mahatani di batana gini rohmi ay ido hanguluammu say burjumah hora serasa mate dungile honoko matuho tupal hanguluan. Amin. Hata si paingot di si Carlos Daniel Marulitua Manurung pasahat madalam mutu Jakuba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Pesalmen 37 ayat 5. Say berjumah hora sirasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan parangehom mahatani di bata nagini rohmi ay ido hanguluammu. Amin. Ayo. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan de bata mata. Dohot sia anak nga Yesus Kristus do sia to di perbadia. Sai di dongani maham maralohon nasana jat. Jala sa di pargogoi mahamu patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingo di si David Fernando Sinaja. Dungo mahamu jala martangiang asa unang bongot hamu tu pangmunculan. Tersurat di Matius 26 ayat 41a. Parangihon mahatani di dubata dan girohami aidu hanguluamu saya burjumah hora sirasa mate dungile honok matuho tupal hanguluan. Amin. Hata si paingot di si Abednego Paniroit Panggor say marsi hoho marohamuna jalatogu sude hamu akan nama kalumuton Jahoba. Pesalmen 31 ayat 25. Say burjumah hora sirasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan parangehom mahatani di bata nagini romi ay ido hanguluammu. Amin.
Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan de bata mata. Dohot sian anak nga Yesus Kristus do siat to di perbadia. Saya di dongani maham maralohon nasanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasanaringga. Amin. Hatasi paingot disi yoiko gunanti pardomuan menggulan. Ay na pinangidomuna naeng bahenon ni halak tuhamu. Ima bekamu tunasida. Lukas onom ayat 30. Parangihon mahata di debatan ginuruhami ay duhang luammu. Saya burjura mahor rasirasa mate dungi lehonoko matuho tupal hanguluan. Amin. Hata si paingot di si Aril Crespo Pasaribu ay nasa na tinogihon ni Toddi ni debata Akkaido anak ni debata Rom bidualu ayat 14. Saya berjumah horasi rasa mati dungi lehonok kumatuho tupal hangoluan parangehom mahata ni debata nagini Romi ay ido hangoluanmu. Amin. Kenapa kok nggak lurus jalan? Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan de bata mata. Dohot sian anak nga Yesus Kristus do siat to di perbadia. Saya di dongani maham maralohon nasanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasanaringga. Amin. Hatasi paingot disi Mikael Marihot Rumah Horbo. Unang ganggu roham. Saya porsia maho. Tarsurat di Yohanes 20 ayat 20 pitusi. Barangihon mahatani di bata nagini rohomi ay ido hanguluammu. Saya burjuma horasira samate dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Amin. Hata si paingot di si Lukas Habonaran Pangaribuan. Parmahan na dinggad doang guau. Di seahon parmahan na dingganido hosana humokop akka biru-biruna. Yohanes 10 ayat 10. Saya berjumah horasi rasa mati dungi lehonok kumatuho tupal hangoluan. Parangihom mahatan di batan na gini Romi ay ido hangoluamu. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan de bata mata. Dohot sian anak nga Yesus Kristus do siat to di perbadia. Saya di dongani maham maralohon nasanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasanaringga. Amin. Hatasi paingot disi Francisco Rio Hutahayan. Ali anaha. Saya para teatehon mahabisuhon na huajar honi. Tarehon mapinggolmu. Tumangihon poda nasianahu. Tarsurat di poda 5 ayat sada. Parangehon mahatani ribatana gini rohomi ay ido hanguluammu. Saya burjuma horasi rasa mate dungi lehonoko matuho tupal hanguluan. Amin. Hata si paingot di si Moses Bona Alvarian na 70. Oloy hamuma Jakoba marhite-hite las ni roha. Robi mahamutu jolona marhite-hite olopolop. Pesalmen 100 ayat 2. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hangoluan. Parangihom mahatani di batana gini Romi ay ido hangoluammu. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan de bata mata. Dohot sian anak nga Yesus Kristus do siat to di perbadia. Saya di dongani maham maralohon nasanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasanaringga. Amin. Hata si paingot di Jan Bevan Nathanael Limbong. On pe laumaho. Hudongani pe pamangami. Hupudaho pe tuho sidohonomu. Tarsurat di 2 Musa 4 ayat 12. Parangihon mahatani di batana ginur homi ay ido hanguluammu. Saya burjuma horasi rasa mate dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Amin. Hata si paingot di si Yunus Saputra Damanik. Saitong malabok hatamuna songon na siniraan. Asa boto omuna alus na patut tuganuk jolma. Kolose 4 ayat 6. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hangoluan. Parangihom mahatani di batana gini Romi ay ido hangoluamu. Amin.
Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan de bata mata. Dohot siya anak nga Jesus Kristus do siya to di perbadi. Sahay di dongani maham maralohon na sanajay. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon na sanadengga. Amen. Hatasi paingot disi Ioris Ananda Siahan. Marrohaholong mahita. Ala ibana jumolo makaholong ihita. Sada Johannes 4 ayat 10 siya. Parangihon mahatanan di batana gunu homi ay ido hanguluamu saya burju mahora sira samate dungile honoku matuhotu pal hanguluan. Amen. Hata si paingot di si Alessio Goldwyn Hiro Sidabutar. Hamupe marbenget ni rohama patugu hamu marohamuna ay donokdo haroroni Tuhani. Jakobus 5 ayat 8. Say berjumah horasi rasa mate dungile honok kumatuhotup pal hanguluan parangihom mahatani debatan nagini romi ay ido hanguluanmu. Amen. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan de bata mata. Dohot siya anak nga Jesus Kristus do siya to di perbadi. Say di dongani maham maralohon na sanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon na sanadengga. Amin. Hatasi paingot di si Rafael Pascalis na 70. Marlas ni roha mahamu makiring. Marbenget ni roha di hapor suhon. Jugul hokamuma tangiang. Tersurat di Rom 12 ayat 12. Parangihon mahatani di batan agini rohomi ay ido hanguluamu. Saya burju mahaura sirasa mate. Dungile honoku matuhotu pal hanguluan. Amin. Hata si paingot di si Brian Jordan Bangun. Ope unang mabulokok kamu hiras ni rohamuna ay balgado upanii. Heber 10 ayat 35. Say burjumah horasi rasa mate dungile honok kumatuhotup pal hanguluan. Parangihom mahatani debatan nagini romi ay ido hanguluanmu. Amen. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan de bata mata. Dohot siya anak nga Jesus Kristus do siya to di perbadi. Say di dongani maham maralohon na sanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon na sanadengga. Amen. Hata si paingot di si Russell Kuhen Sianturi. Masih rupa mahamu mamorsan akanat duruki. Ima dalan mangaradoti patik ni Kristus. Tersurat di Galatia 6 ayat 2. Parangihon mahatane di batana ginuruhomi aidu hanguluamu. Saya burju mahora sirasa mate dungi lehonoko matuhotu pal hanguluan. Amen. Hata si paingot di si Ezra Matias Haholongan Hutagaol. Jala jou maau jupadiari hagogotan asa hupaluaho asa dipuji hoau. Pesalmen 50 ayat 15. Say burju mahora sirasa mate dungi lehonoko matuhotu pal hanguluan. Parangihom mahatani di batan nagini romi ay ido hanguluammu. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan de bata mata. Dohot siya anak nga Jesus Kristus do siya to di perbadi. Say di dongani maham maralohon na sanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon na sanadengga. Amin. Hamu akan pinarhamaol ni debata nunga gabe donga sahuria jala donga sapanganak kamu mangatok perpadanan nabadiai arga situturu hamu ditobus unang oloi hamu bedosa doho sibolis ramotan ni debata roh hamu maraloho pangagoi asal matok tong roh hamu na tuibana jala togi honon na rohamu masuk tu hara jauh banu agijangi martang yang mahita alea manami na di banu agijang asi maroham diaka na pinasahat nuaik tuho say ramoti manasida marhite-hite tol di parbadia say pahok manasida di bagasapada naung niuluan nasida nakin
Sai parbadiai manasida di bagasak katam, asa tarida haporsion nasida tujulanon, mar hite-hite parangin adenggan. Amen. Hudul mahamu, upasahatami mati kikur anak sidi. Hudul mana sidi nap hubar sangapi hami pendeta resort amang uluan pendeta RC Torus inang ririn boru inang pendeta iririn boru sinurat do tuhamu namang inang parhalado lansia do sudi orang tua sidi do panitia do sudi hitena pengurison upatu pahami do penilaian khusus tua kaya nakota badong mar 5 kriteria ima nilai tulisan lisan absen absen manang kehadiran keaktifan doh di acara retreat nang pedang di boto nasidon aleh nilai hamido burju-burjuru sudah nasida retreat aleh retreat nai anggo masuki masa sesi manang materi adong nuna hukumon rupane. Jadi obartusi kepada adik-adik kami, ini hanya penilaian kami. Spesifik karena Amang Pendeta Resort memberikan PIC kepada kita, ini hanya penilaian manusia. Ada 10
orang yang terbaik yang mau mendapat hadiah di depan ini. Kita mulai dari yang 10 ya. Bisa? Tahan napas pelan-pelan. Ya, ini udah berapa jam, jadi tahan hosanya supaya jangan menyebar. Yang juara 10 lah kita mulai ya. Jala muladongna keberatan adong do diso nilaina. Daku sebat hamion ala memang rahasia don. Ale mau rekod naing rekod hitam mana kasih Roma hamu mamereng. Ati amangda. Juara 10 atau terbaik 10 tu bawa Eli ada Siregar ke depan. Yang ke-9 yang di sini deh, sini. Itu juara 3. Itu juara 3. Nanti tahun depan kita baru juara 10, juara 3 ya. Juara 9 atau terbaik 9 jatuh kepada Carlos dan Ney Manurung, anak di Situa Manurung. Ya, jangan sana, yang sini. Yang juara yang terbaik 8 Jessica Febrisani Pangaribuan. Yang ke-7 Moses Bona Nabitubulu, anaknya Amang Situa Nabitubulu dong. Dak uri pumonangon. Le jago do ibana. Yang ke-6 Jennifer Febriansa Pangaribuan. Yang ke-5 Naraya Wilda Pardede. Yang ke-4 Gita Lizinia Rapnauli. Ke-3 Anna Claudia Togatoro. Ke-2 Clarissa Jocelyn Silalai. Dan yang terakhir terbaik pertama Syamsudi na peserta anak didik di Bagasan Taunon tu si Arianti Elsadai si Hombing. Iya. Dan alani paribaku amangda memang nilai do manutuhan. Jadi kepada adik-adik pelajar CD yang di depan 2 langkah ke kanan. 1, 2 cukup. Pinasa hatu paditaririn di terbaik 10 sampai ke 6. 7 dong. Oh. Tapi itu dong, sampai 7 ya. Iya. Sampai 7. Anggau dang pola, dang boyo. Ini 10. 10 aja, dari 10 aja Inang. Dari 10 aja. Dari 10 aja. Dungi pinasama tu amang padita resort 7 resada 2 tolu. Anggau olan manilai mau. Hati-hati deh ya. Ada vouchernya di dalam awas hilang. Iya. Kalau nggak ada vouchernya berarti yang nggak ada lah itu. Jadi diabadikan mak, diambillah fotonya mak semua, sekalian semua serempak diambil fotonya di Budima Padita.
Demikian hasil pengumuman ini, dan kalau ada yang masih kurang puas kepada adik didik kami, tahun depan masih ada ya, kita belajar lagi tahun depan. Kalau mau, kalau nggak mau maaf salah. Mulai tema, diudu tema. Di nama rede hita buku ede 150 rak jongjong mahita saluna. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silele na denga dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masena nile homitu hami pelean nami tuho. Sai jalo may gabe wap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon patibulhok karajomu. Dito nga tonga di huriam do di Portivion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami godang isilaw mitu hami. Asalam girgirhan madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai ro maharajaum, sai sau malomoni roham di Banua Tonga Osongona di Banua Gijang. Leo matuhami sadariok kangoluas siapari, sesama dosa nami, songo panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasaur ho madamena tutod di munabi. Amen. Di hamuama nami udutatta do marulaw na badia khusus tua kaya na kota na makatidak ko kaporsiaon rap do hotwa kanatoras alay do keluarga alay istirahat mahita hola 5 menit hola pature honingan anodo 5 menit. Selamat hari Minggu madihita sanuna mulai tema. Habis ada acara desa. Dari jam 7 dulu di jam 7. Enggak, tinggal macam 6 dah bahasa Indonesia. Iya,
pantai asuhan ini. Iya. Tapi bisa nonton dulu.
di hamua manami nanami tabua bema hudulata mulata marulau nabadia di hamua manami nanami tabua bema hudulata di hamua manami nanami tabua bema hudulata akayana konami naung makatidako kaporsiaon tabua bema hudulata ano mabarpoto nang, ano mabarpoto, nga dapat tikina. Udah, mang, udah. Oy nang, oke. Di hamua manami nanami tabua bema hudulata, dia kaya nakon namin ang makatidako kaporsiaon, rapudul madoho natoras. Rapudul doho natoras. Di hamua manami nanami dapat to kamu magelekta. Dapat to kamu magelekta. Hudul mahita kamanginang. Upangido hamido hotormat hudul be mahita kamanginang. Hudul be mahita kamanginang. Dia manami nanami nanang doho marulan nabadia hudul mahita. Hudul mahita kamanginang. Tapuk kama acara marulau nabadia di Bagasatikion marede mahita. Yesus nama borsa dosa de portebeo pangolu amin. Yesus nama borsa dosa de portebeo Yesus nama borsa dosa di portebeo sai pasonang kami. Amen, amen, amen. Dami ni debata na sumuruk siya sa luhuk na roha. Iba mangaramoti, ate-ate doho pikiramuna, marhite-hite Kristus Jesus. Amen, martangyang mahita. Ale tuha debata para si rohana sumurung, amanami na di banua gijang, asiroham, topo mahami na pungudison, adoraku pangakami ano parpadanan na badiyay, leo bato di parbadiyay tuganu pami, asa ditubuho kaporsyaw na mangolu di hami, asa posituturo hanami di anakmu, Tuhan Yesus Kristus nama kokopami, pargogoi mahami masada hodiri nami, asa tarihuk to kami,
Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuh kaporsiaon na mangului, sa iti marohanami, asa lamalungu kami Tuhan wagijang, asa saya masihol kami, pay may mahok karoro ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Hita kana pinarhamaol ni debata, itasakap nuang mangato parparan na badiyain. Di ba ini tatibang majumulo, manang nataw hita marlo na badiya. Asa una konaw humanangis siya kitaw, ay holan na roha, jala naman ol sol ni rohana, ala ni pabainan na nasuture, jala naman o potidosan, jala na porsia di hasan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mga to parpadanan na badiyay, alayak ka na dohok marulon na badiya, unang bedi si bolis, unang bedi dati mardosa, tuk pada hamu marohamu na siya ni, tunggo tapok kamu mahosom, dohok late ni roha, alay paingotingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus, naung mati jalan mula mangol humokopamu, asa tau hamu mga to parpadanan na badiyay, di ba ini tatakasi majolo rohat tadi, jala alusi hamuma, nahusuk kutono tuhamu, rimma hita jongjong. Di parhatutu rohabo halak pardosa hosya katutubum, dohot ala ni pangalaw sim di patik ni debata, molo di parhatutu roham, dokma olo. Namarsak goroham ala ni dosam, jala di pangido roham nang maluah honuaik siya dosa, molo songoni roham, dokma olo. Di parhatutu rohabo naung roh Tuhan Yesus tutano panguluho pardosa, ibana naung mate doho mula manguluhu mokopo, mamor sa jala manesa dosa, molo songoni di parhatutu roham, dokma olo. Olo doho manggotapos siya roham late ni roha, dohot hosom miroha, aku mi, olo doho mardenga dohot halak na mangarsahiho, jalan na olo doho manesa dosa ni dongam, songon na pinangido ni roham, sesaw ni debata sudi dosam, molo songon ni roham, dokma olo. Atong tapau dukbe marohata, jala tatopoti masudi dosata, ihutok kamu matang yang di bagasar roham nabi, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa godang gohami, ay jojo tulaw si hami patimu, tamado honaw hummu hamin wang dohot sogot, molo balas sonomu tuhami hobart pabahenan nami, alay alani godang yasi dohot tolong giroham, dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung milehomu humokopami, alani ubanda hupami mangido tuho, asi maroham dihan, say jalo mahami, say se sama sude dosa nami, jala leot to di parbadia Tuhan, asa margogo hami mangalo nasa dosa, doho manglao na Bartolomo ni roham, sa liling di tanod do pehami. Amen. Atong hamuak ka naman o poti dosa muna, jala na mauas dia sini rohani debata, say saha matuhamu na hinaporsya muna, mga sahok kata ni Tuhan Yesus dohurok tuhamu, pos marohamuna, nunga sesa saluhu dosa muna, marhite-hite guarni debata ama, dohot anak, dohot todi parbadia. Amen. Alia manami na di banwagijang, say pinarbadia magwarmu, say roh maharajawmu, say sauk malomoni roham di banotong osongon na di banwagijang. Leo matuhami sa daruk kanguluas siapari, sesa madosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, una kami togyo tupangujunan, palua mahami siyan pangago, ay honap punarajaon, do tagun, rodi hasang apos sa liling nga. Amen. Hudul mahamu saluhuk na marede mahita. Oh
Tong tangihok kamu matonani Tuhan Yesus lau padiriho parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa sagu borngin na ijo tardehe ibana. Didok mamauliate. Dumi di ponggoli mai di palea matua kasisianna. Madidok. Jalo hamu majala pangama. Dagi kurena nila Tuhan mati aku mokopam. Baik kamu masongoni baik parni motamu na diau. Jala duksun na sila mga dibuat mapanginumani. Didok mamauliate. Dumi didok matuna sila. Jalo hamu masude hamu ngaminum siani. Ia paminumano pada me baru maru marhite-hite mudarhu. Nani sehok kumokopam. Baik kasani dosa. Sai baik kamu masomoni, baik parni ngotamu na diau. Atong Roma hamu nungarade sude ida jaladai hamu madengga basa ni debata Roma hitan no 70 sa 10 halak laos marede mahita.
Rim mahita jongjong. Martang yang mahita. Puji matuha debata le todiku. Jalana sarohaku di bagasa mamuji guarana badiai. Puji matuha debata le todiku. Jalaunak tu kalupa dengan ibasana sudina. Ibana do manesa do sam sudina. Ibana pamalu makasahi musudina. Ibana palua hokokosam sian hamagoan. Jala dilihat ho dengan basa do hota sini roha. Para siroha jala pardengan basa do tuha debata. Labata rimas jala para siroha gudang. Dang di bait tu hita na hobar tu dosata. Jaladang di balosot tu hita na hobar tu hajahatota. Songon asini rohani amama tu akanakon na do. Asini rohani tu hadebata dia kana makadiari bana. Nungatakas di patudu hodebata holongi rohana itu hita. Dinamate Kristus sumokopita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahitan waik serimasna dunggabe parpitor hita. Hinorhoni budarai di baini sai pujion pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenakku do Tuhan debata ola niorro di saliling-ililingnya. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopak ko Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar hon madamena tutod di munabi. Amen. Ya, kita bersalam-salaman samping kiri kanan, nggak usah basuh kaki lagi, karena sudah ada basuh kaki di apa. Nah, perhatian kepada anak yang sudah sidi, perhatian kepada anak yang sudah sidi. Ya, perhatian dulu kepada anak yang sudah sidi. Tadi pagi ada kita fotoan bersama pendeta 3 orang di depan, tapi tanpa akte. Kali ini dilepas mapnya, dipegang aktenya, baris seperti tadi. Tempo 10 detik. 1, 2, 3, bawa akte. 4, 5, 6, 7, 8. Kalau enggak kayak gitu nggak bisa. 9. Juara juga si Moses.
Untuk Amang Inang dan pelajar CD, panitia sudah menyediakan foto booth di depan gereja. Bagi yang mau berfoto di foto booth dipersilakan.